How far, my people? Na Pidgin Vibes News you dey watch. Na your sharp, correct Naija pikin dey bring una tonight night news recap, February 20, 2026. For politics matter, talk dey hot for Abuja as National Assembly debate fuel subsidy adjustment again. Military say dem recover weapons and rescue kidnapped villagers. Opposition dey drag the proposal, say e go increase hardship for Nigerians. For security gist, fresh operation for Borno State as troops neutralize suspected insurgents. For economy side, naira show small strength against dollar today. Market traders for Lagos say food prices still dey pepper body. For NPFL side, title race dey hot as top clubs dey drag points. Social media dey buzz with cruise, memes and gbas everywhere. Nigerians for Lagos and other states dey react say cost of living don too high. Reports show say some suspected cult members don dey arrested after recent clashes for Benin City. No forget to follow us for our different social media handle. Just search for Pidgin Vibes, you go see us. That na your night news recap. Follow Pidgin Vibes, like, share, make everywhere for sharp.